Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hato'o keixa ba Ministériu Públiku hasoru Komisaun Adjuntu Apoiu Kooperasaun KAK, Miguel Acácio Faria. Hatán ba kestaun ne'e, Komisáriu Adjuntu Apoiu Kooperasaun KAK dehan, nia hala'o servisu tuir autoridade polisiál. Ha'u la komprende liafuan persegisaun polítika, mas ha'u hala'o ha'u-nia servisu tuir autoridade polisiál, ne'ebé ke hetan informasaun ka reklamasaun husi komunidade ka rekerente ruma, husi autoridade polisiál, hato'o pedidu ba komisáriu, hetan aprovasaun, ha'u bá hala'o ha'u-nia servisu. I servisu ne'ebé ke iha planu, la'o tuir ne'e, servisu ne'ebé extra, ami tenke tuir kuandu iha informasaun. I ao mesmo tempo, iha momentu ne'ebá, ami bá iha diresaun SEFOPE munisípiu liu, i SEFOPE munisípiu liu, hato'o keixa ida ne'ebé ke nia mós simu keixa, fó ami simu. Normalmente hanesan. Momentu ne'e halo saida? Momentu ne'e halo saida iha Aileu? Hetan orientasaun atu hodi halo saida? Ami bá halo servisu, bá halo servisu ne'ebé ke tuir informasaun husi komunidade sira, ne'ebé ke iha postu Dikirua, katak osan ne'ebé ke hetan husi Gabinete Primeiru-Ministru, osan ne'e simu tiha hotu desde 2022, até agora programa la la'o, i ho ida-ne'e mak ami bá to'o iha Dikirua, mós iha Aileu, bá verifika projetu sira ne'ebé ke pendente, abandonadu. Nia montante loloos ne'e hira mak ne'e, iha identifikasaun ba projetu sira? Tuir KAK ninia. Balu submete ona, i balu maka agora kotira ona nafatin. La'ós Aileu de'it, maibé inísiu mak Aileu. Ha'u-nia planu ne'ebé ke inísiu mak husi Aileu. Depois mós sei kontinua iha Manatuto, depois iha Baucau, Viqueque, projetu ami sei buka tuir nafatin. Projetu sira ne'ebé ke pendente, no projetu ne'ebé ke abandonadu.